Chepkerichinik inne chwoloti busurek. Oken nuba. Takinai we, takinai. Takinai we, takinai. Kwanyik kendo keriche murenik. Kwanyik kendo keriche murenik. Takinai ngot kosirise akichek. Takinai ngot kosirise akichek. Mokote korong asikas ngot ko ng'wan. Mokote korong asikas ngot ko ng'wan. Mainda lakwenyu nondo we Mungu. Ausin ba. Makeleche kole ikese. Makeleche kole ikese. Indoi nebo biik korongo neng'ung. Indoi nebo biik korongo neng'ung. Nyai korong asilugui iwe kamet. Nyai korong asilugui iwe kamet. Melugui kiy nemenyei sikoketin. Melugui kiy nemenyei sikoketin. Takinai we, takinai we. Kwanyik kendo keriche murenik. Kwanyik kendo keriche murenik. Takinai ngot kosirise akichek. Takinai ngot kosirise akichek. Mokote korong asikas ngot ko ng'wan. Mokote korong asikas ngot ko ng'wan. Kwamune chombo baraka tugul en Kericho. Kotai kokotieto. Konam okot kipyegon en kanti baraka kapwesili. Cheng mokornotet en ole nyolunot. Cheng mokornotet en ole nyolunot. Matibur kityok siyany chebo buch. Matibur kityok siyany chebo buch. Ako matian kiy nemelupchonji. Ako matian kiy nemelupchonji. Betut agenge ingetu en tirita. Betut agenge ingetu en tirita. Takinai we, takinai we. Kwanyik kendo keriche murenik. Kwanyik kendo keriche murenik. Takinai ngot kosirise akichek. Takinai ngot kosirise akichek. Mokote korong asikas ngot ko ng'wan. Mokote korong asikas ngot ko ng'wan. Yamune kora chobirich chemi wei. En baraka yondo. Kotwon bakwesili. Ai kotwon Viola. Dorin we. Ako makwonyikab taon ichegen. Ako makwonyikab taon ichegen. Tuguchu komiten kora resop. Tuguchu komiten kora resop. Cheng'ei alak mokornotet en Wakanga. Cheng'ei alak mokornotet en Wakanga. Nebo karon keiben kong'et buch. Nebo karon keiben kong'et buch. Takinai we, takinai we. Kwanyik kendo keriche murenik. Kwanyik kendo keriche murenik. Takinai ngot kosirise akichek. Takinai ngot kosirise akichek. Mokote korong asikas ngot ko ng'wan. Mokote korong asikas ngot ko ng'wan. Yamune kora Mr. Kass FM. Staff tugul chwachamge ak itwek. Akoto kabisa. Mautyenage. Kwanda konikinye kora mawalak. Kwanda konikinye kora mawalak. Nikimiten imbaret. kerichek murenik. Takinai kotko sikisek akichek. Takinai kotko sikisek akichek. Mokotkei korong asikas kotko ng'wan. Mokotkei korong asikas kotko ng'wan. Simon Peter from Kimaya, akiwa Dadaab in Operation Linda Nchi, and all our military men wakiwa Dadaab. Bokeni salamu. Kinamwa kainderu ibanjit. Kwonyik tugul chon aldo kerichek. Alenjo outye ng'alechon kabisa. Ako takinai ngot ko kwondo nesikisie notok anan mosikisie. Kisochin kityo lagok chemengechen amun makinoe tun koechekitun. Ndonyorten lakwetab chito chito iborchini kioninye. Kitore tuan iba. Le koron kaiswan chito kinam keon. Ng'wondo netian koron en sigik. Yamune kipkorir biik koyob ile kibore ndamichonik oo. Akomiten ten engineer Nanyuki Barracks. Habari yako? Mautyen ine. Yani teruipan. Kemwa komie. Aborogen. Ako man imaniandano. Baoriat kenen jas. Apo.